Hey, feliz día. Feliz día, feliz día. ¿Cómo está bom aquí? Seguro, seguro, no estoy. A ver, no está ahí. De la segunda parte de el primer ridiculez que estaba asunto de Trinidad. Cuando Awe, el papá Inabu, la segunda parte de ridiculez, y cómo le llamé ridiculez, la sombra, ninja cosa aquí, no está bíblico, pero en el momento, no se puede pedir en el que pretende que Trinidad es real, ando dando todo tipo de cosas, pasan aquí en el que pretender, así gente sabía, tiene error, tiene cosas ilícito, anto para mí sabe con nada de Dios, anto a ver, no se va a repetir aquí, pasó un de dos capítulos, con la presenta, la camina con nada pisa, con, a mí va con cosas, camina con nada pretender, con, aquí sí. Camina con nada pretender que nada va a pretender que bien ilustrar que Trinidad tiene más tiempo que en promedio tiempo de apóstol, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, me es un pastor de agua dulce aquí. Es de lo que cosa que me no te cabe comprender. Un pastor cuando nabo todo lo cual está para pe. Esta papia over the que esta Bible so sienta parada en Bible en ta quiere netamente entere asunto de Trinidad aquí no está parada en Bible pero ta quiere anto esta pura vamos a de alejar entere asunto visando que no está pasó más Trinidad no está para escribir en Bible no está sina te hasta en no está comprende mes que con la deidad, anteriormente estaba en visa ilustrar que deidad significa no tres en cielo. Ese es mi sabio que deidad significa. Que me han dicho un curso completamente ilícito. Lo voy a ir para, estaba a usar Bible español, declara por mí Juan 5, versículo 7. Camina uno que puede ser, y ahí como también es un curso. Entonces, nunca me han disparado cuando es cerco Kiko. Dice a Santa Mira 3. Of esta lista 3 cosas. Esto me sabe de Trinidad y coita. Que me han dicho un ridiculez de marca mayor. Pero no estaba ahí 30 años ahora aquí. Que el paz del Señor queda arriba cada uno de nosotros. Di Alexander. Guarda, amorato, paz del Señor queda siempre con cada uno de nosotros y con buen embrace, el corazón, a mí ainda, pues no sabe que Dios está con nosotros. Entonces, si no tiene ninguna duda, Dios está mostrando nuestro corazón de manera necesaria. Entonces, con el Espíritu de Dios queda arriba cada uno que te escucha en el momento que nos está clara. En aquí, 40 de camino del malvado. Nadie se dice la que malvado está usando. Entonces, no estoy ave como luz de un buen camino. Así aquí saca cada uno fuera de la oscuridad con una bola pura, vamos a decir, un pueblo grande de gente. Tata bendición a nuestro momento, aquí. Nos está agradecido en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Sí, mi hermano. Es mucho más que decir que es un parte de asunto de cuente ario. Y en el Ario, anche me, un hombre che stava Uriah Smith, un tempo non stava chiedere di un altro tipo di cosa, con una volta Trinidad, non stava alejando, se non stava buttando nel mondo, se non stava in visa a Abo, con verità, Trinidad, e la mia scuola un po' da trovare qui. In the big, in the
de visa cu Jesus tava ta un ser cria. E tava asa cu algun intelectual a conclui cu e mejor manera pa comprende e doctrina di Ario ta pa mire como un sistema di salvação anto cu Jesus eigenlijk tava ta un ser obedecido na su creator. Che man ora cu bua che è un po' contrario di lo qual cu sa mi presenta di Dios iu, Dios Tate, Dios Spirito Santo, però e pregunta ta bine ora il pastor. Trinidad è algo real? È non resta un di verdad? Kermen, conta no, pastor, angela, kiko è Trinidad a chi ta insera? Mi che punta in differente forma, però angela, è come lo mi che è stata unificazione a me. So, non ho che teoria, non ho di impone, ribadje, praticamente ho da comprendere che non esiste. E si può comprendere basare la teoria, no? Non è difficile per ridare, ho due teorie, non vorrà se potrà fare su di Ario Alexander e devi sapere come si sono creati. Vabbè, è un chiquito così, vabbè. È un chiquito di questa punta per sombra il tuo ricordo e per me episodio. Il pastore che è venuto a punta sta con te. È un chiquito in duda, ma c'è grande immenso dentro l'assunto. E non ti parla che vede in Bibbia e non ti conta di sé, e ti busca una maniera junto con la rivista con tanta scrive che non ti ha di verità in questo tempo e ti pure un modo di e pastor convincente che la Trinità esiste a pesar di tutto questo. Quindi il pastore qui dentro desgaste dentro desgaste bota mira con e também por a moda de contestar coisas. Então, não me larga para escutar aqui que está pensando, está pensando aqui nada. Para nós, então, a trova é bom para entender. Tu rende por papia tudo o que você não quer. Agora sim. Tu rende de oportunidade para argumentar, escrever, pensar o que você não quer. Mas, esse não que você quer tem a palavra de Deus. Não tem nenhum invento, nenhum investigação, nenhum teoria, o que não está pensando, não está querendo, se é a palavra de Deus, é a autoridade máxima de la terra, então não tem de querer o que é a palavra da visa. Não tem problema aqui com quem que quer, quer. Me está querendo o que é Bíblia, autoridad máximo que Espíritu Santo a autorizar, inspirar, revelar na su hombre, profeta nan, e apóstol nan, lo que está para escribir aquí de aquí, e mita querer lo que ni un gente está visa. ¿Dónde es que te visabo? Que me dice, no te quiere lo que ni un gente está visa. Y te quiere lo cual que Bible está visa. O Bible e me sta aleta tata bisi nana ora o bai wakding prome Pedro o ta lesa ku Bible ta inspira pa medio di Espiritu di Dios e la inspira tur e otro apostol na ki disipulo na ki mensajero na ki paskibi e ne nenda hende nanda a mi sigumi nanda bestia ke me ni bonda keri otro ene bonda keri lo ki Bible ta bisa pero Bible avoro inspira pa Espiritu di Dios e mes. Ya, per mente, per vita, per carattere di Dio. Ok? Non un Spirito Santo che sta un ente a parte con un'altra pretendente in Trinità qui. Che sta un ser a parte, banda di Gesù, banda di Dio. Anto, ma se leo potrebbe riparare con il mio stai in caso mio di un lavativa, passo questa papia contraria di su mes, di su con questa pensa. Anto, da per sei, e tipo di teoria naki kuta bini bim papia over di alfa di costa robes senta bai kaba den omega se kanan name nan comienzo da bai di un final anto akinan eta kumisa bota mi tabela bu sikite non pida wa tende si ene ta bisami mi no da kere si bai bai bisami mi ta kerele
es a teora e nostri di prova turcos cu Babel. Or e sun tu camin de for di che tempo a comisa che era in Trinidad. La gami ponele de forma qui. Trinidad nos accusa e nombre Trinidad e pa sobra ta tres ser Babel ta menciona. Ok. Anto ora con nos nos decidi pone e usa il nome ora Trinità passo Bibbia da menzionare tre ser. Però se vuoi tu una nota bon Bibbia è di fuori di Genesi fuori di Genesi te cu revelación e tre persone non aqui ya ta aparece esse dia sono di un ti un assunto di cu ta den tempo di e apostol na of ta den tempo di ario aqui di Alejandria aqui cristiano na sì ma aqui va a fare botte ni nan comisa gaga sin aqui bo saca ba con nanta besta make something up bota bi sa bin con cos ku bono conosce ya eta sali bisa ku lo che ku Bible ta bisa eta kiri awa ta bisa okay enta parading Bible ke mendi di Trinidad pero for di comienzo ta e tres ser na ki te un tinquente tres ser mi irmão do ser tin anto pa medio di nan espiritu nan ta obra ma come le che mendi mi può bisabe ma non bisabe den e video anteriore ya bo po bisa tres poder passo ma ora con Dios che si io uni pa assunto di Spirito Santo seita e di tres poder Dios si basso me sta in su poder tam Jesus igual a su tata pa su tata passa turcos over den su man che me et in tur autoridad e ta cabes di turcos ora qui anto e tata ta ribace anto e poder aqui di espírito ta nan poder combinar ma do nabe si man passa acaba però ele na aqui ta pura modi bin con un locura anto bota bai tende con e ta bai explique passo va e non posso le fo che me ta bai explica un cos cu jovo no teatro tende un assunto di for di Genesis te cu revelación Bible ta mostrabo cu nota un persona so tin den xelo cu ta guardo llama a Dios. Yeah. For di Genesis, antes de esta cosa nos po proba. Yeah. Okay? Nos di suficiente texto nan lo que es palabra ta visa. Ahora, según la revista, él la mostranos cu... Esta papia, di cu tin tres que men cu ta unta un dioso tin de cielo. Ya, que men se nan que alega cu. Cu ta tres dios tin de cielo. Ahora mi que bisabo, mi que egla mi quiera bisabo, pero mi ta guardo rato, so, e me esta bai mencioné, paso me despeta bien, eta bien cambia, iglesia que ta con cambiando cosas de una manera bárbaro, nan que usa inteligencia di mundo, ku ta iba nan e bobedata ni más grande ku tin. Ante pastore que ta master de kwey, e que tra psicológicamente kwey, pero ta lubida ku tiende, ku si, ta laga Dios tra ku na mente. No hende nang mane e kuta carni sanga. Mon carni i sanga reta. Ta pese i mata mira na Pedro, ora ku Pedro abisa Jesus keta. Jesus abisa no ta carni ni sanga ra revela esa kinabo. Pero Espiritu di Dios. Anto ene na aki, Espiritu di Dios no ta revela nada na nan. Ta kuon simplemente lo que nanta beise con e na mes teoria. Ese nanta beise con e. Anto lo botende va. Etis. Discípulos e apóstolos nan nota para ti ni un tiki problema con el asunto de Tata y el Espíritu Santo. Tendo un idiotismo ahí. E apóstolos nota ti problema que cosa ahí. Pruébame. Desde ahora ahí, me tiene que pensar con nota con el apóstolos el anillo misa. Pues no nota ti problema con él. Tampoco claro el video, pastor. Ok. Antes de ahora, la cambio cosa, aquí nada pensaba un siglo después, sin la pensa que la vi. Ya es, no es apóstol. Clarépanos. Y alguna más. Nan siglo nan después de apóstol, nan había comisa pensa así, pero tengo que ir a ver, prometo que
supuesto personaje nan aquí, pa mira Kiko e apóstol la mes ta ta quiere, pa mira Kiko Jesús mes a papia y mira Kiko, Génesis fue Génesis vini adelante ta papia. Pa qué tu vai esta cuenta Génesis, fe Génesis, fe Génesis mi casa, e ti ki cos como la gabo escuche aquí. Era bisa menciona me 10 via acaba Génesis, Génesis, en bobin pa acaba. Temi ta guarda. Cambio mi sauna ta bien, sta una cosa que bobin con Génesis 1, bien papi, que loco, cuente, Dios crea de su espíritu, su espíritu de Dios estaba arriba superficie. Génesis 1:16, dice también a Verona, y que Génesis 2:24, bien pretende, cuente, Nanturta 1, que me di un ridiculez por completo, pero van para nos, van para somar, guarda aquí. La gamituma, un de versículo, nan, masha, conocí. ¿Tende qué vos? Y Jesús, más ya conocí, te hasta tiene que rechazar, pero está para escribir y está válido. Mateo 28, el versículo 19. Mateo 28, el versículo 19, nos trae a caminar el propio Señor Jesucristo, está papia, es palabra en la que está un día, el texto, nan, of, la gama dice que el texto que muestra el misión. E missão di e é razão pa qual iglesia di Dios ta establece ribatera. Anto Jesus a papia que su boca, Mateo 28, e versículo 19, Bible ta bisa sin aqui. Vamos começar na 18. E Jesus a la cerca e a papia que nam bisando, tur autoridad a guardo donar na mi, den xelo e ribatera. Pesei anto, wait a minute. Pesei vai e hasi tur en nashonan disciple di mi e batizanan den nombre di uno etata dos en nombre de you tres nombre di Espíritu Santo tata you Espíritu Santo foi boca de Jesus quanto tem aqui tres ato si Jesus papiele mita quere mas tem aqui quem anos que tá papiego hoje. Che me li mi messa poi mi dilanti che inaurato babbo e ta bisa to corabon che ta sali bisa emission e versicolo ta duna emission che razon di iglesia bla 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 e versicolo aki maniera ma spiegavo dei video sono senza adesso ya e versicolo aki ta papi di e gran mandato. Chi con Gesù sta pensando? Sta pensando che tiene, sta chiede, eccetera, eccetera. Sai di cosa sta pensando qui? Passiamo a questa bombom, quel versicolo qui, e Bible originale. Ora acaba di implantare scrivi Bible, ma tradusi Bible, e originale di Bible, e versicolo qui, non sta parlando in questo qui. Ma come detto, sì, sta pensando che tiene, che sta passiamo a questa. Vamos né? Então vou ter por modo de defender cos com essa com nota verdade. Tá pensando que bisavo, pero a me bisavo dia passar. Mi não tem problema com o versículo que tá para aqui dentro. Passou mas o versículo original tá é só que tem de Marco, já? Então me tá dizendo se de Marco vai voltar né? De Marco. Jesus tá bisando no versículo 15, Marco 16. E ela disse, não, vai de enter mundo e predica o evangelho na tua criatura. É um que a querer e a ordo bautizar, lota salvar. Mas é um que não a querer, lota condenar. E é señalan aqui, lo acompanha, é um que querer. Den mi nombre, nan lo saca demonio, nan lo papia, den lenga novo, nan lo cove, colebra cuman, y si nan bebe cualquier veneno mortal, ese lo no hace nan daño. Nan lo pone man, riba en de malo, y esa que dan lo virabón. Esa aquí, está el versículo original. Anto, está por amor de bien que cuento, si vos lees a bom, lo qual, como acabei de ler essa palavra aqui, tem um versículo 15 de Marco, tudo lo qual não conheço sabia aqui, botaria para que tudo é apóstolo, tudo é discípulo, é batizado em nome de Jesus. Esse é um. Né de dois. Tudo que está um mandato, ela avisa não que tem sozinho de, que não saca demônio. Pedro não saca demônio,
Pedro não deu me riva morto na Bíblia, já não ordo picar Paulo não ordo picar dor de colebra, então não assinou o per na que era bombom. Até Jesus expliquei te saque da lo que passa em Hechos não de apóstolo. Que me di tá essa aqui tá é gran mandato. A homem tá bem back de Mateus 28. Com que me tá aí? Jesus avisava tur autoridade ao ordo duna nami que mente um ende de um ser mestre da duna Jesus é autoridade. Jesus é mené ao herói tá aí para quando Jesus tá Deus, já autoridade, ó, para borrar tá um ende superior para botar duna abe. Anto tá Jesus sutata. Ba como né? Que me andi para compreender com fácil as coisas que tá em cada outro. Um ende baldibo não está na boa autoridade, você está massa boa cuba, tá? Que bem, por na boa autoridade, um ende riba boa, um ende que tem um rango, um ende que está lá, que está diretor, e depois você sabe, me está bem assim, e a hambre aqui, ofre muito mais aqui, me está mira que te traga bom, me está bem assim, ele, onde diretor de mim. Então, agora me vai, e está sigue, etc. Assim é como está bem, meu irmão. Dem vida, assim está. Vamos ver, então, é coisa que não é ele, dor de Deus, mas sua autoridade. Que bem, tua autoridade, agora do na, na Jesus, para medir de quem? De Deus. Essa é a tua coisa. Anterior, esta pessoa vai de a situação de bautizar de nome de etata e de eu e de Espírito Santo. Agora, ela vai pedir etata de com etata tem nome de etata. Quem é o nome de etata? Jeová, Jeová, mas não é porque amém. Já é tem nome. O nome de Eiu, Eiu de Ende, Eiu de David, Jesus, Yehoshua, Eta Salva, etc. Tutti i nomi. Tu nami ora, no? O nome de Espírito Santo. Vou punto pastor aqui, Yahweh, temayan, e lo no por bisabu. Passou, Espírito Santo, no ta un hende. Ya? Espírito Santo, já tá Espírito de Deus e Espírito de Cristo combinado. Esse é tanto, mas do nabe, se não passar de Romano, não 8, lese, tu pode ver que brother aqui, um time se tá um pastor, um time se tá laico, um time se tá um diácono, um mês se tá um usher, um mês se tá um evangelista, um mês se tá um lesador, sabido em profecia, e sabe como assim. Um mês se tá um simples filho de Deus, que a palavra de Deus inspire com a palavra de Deus. Então, vou deixar tudo que você está aqui, mas é tranquilo. Que me diz, ele é o qual não está explica aqui, simplesmente está em vano e está explicando, perdendo seu tempo para ele não bobo que tenha nem cinta da igreja, escutou com quem? Se Ario, papia, me está querendo, pastor, Ario não está apóstolo, Ario não está nada. Ah, vou dar bobo. Senhor Jesus, que creia, Ario, eu também sou Ario, mira aqui, a mim também sabe, bautizar em um paísinha, não? Então, bautizar de nome de Etata, de nome de Eiu, de nome de Espírito Santo, três personagens tem aqui, não? Papi, coi, quem sou? Tá, três. Então, agora conosco, Lisa, Juan. Juan Amorato, Juan, tu me dice que para lecele, está en español, en el versículo 7 de Prometeo 1, capítulo 1. Dame la botella, esa tirada. Vamos a tener 2 Corintios, capítulo 13, versículo 14. ¿Qué va a darme? Imagina cómo pasó de lesando fortificación, bebo santo, ¿no? ¿Qué va a darme? Antes de leer, voy a leer, se junto con Anki y la visa. 2 Corintios, capítulo 13, e versículo 14. Queremos, pastor, aqui também. Algo Bíblia tem na versículo 13. Bíblia Santo tem na versículo 14. 2 Coríntios, no capítulo 13, versículo 14. Qual é o apóstolo Pablo? Que o apóstolo Pablo está papi aqui na com está partindo? Não sei se é fora de outro. Incrível. Na final de sua carta, da visa. E graça de nosso Senhor Jesus Cristo. Uno. E é amor de Deus. Está referindo aqui. E é comunhão de Espírito Santo. Seja com vosso tur. Amém. Amém. Apóstolo Pablo. Aqui está partindo. É graça. É graça de Senhor Jesus Cristo.
è amor di Dios è data e è comunione di è Spirito Santo. Quando mi con bobo e pastore che da mi ta usi parola bobo su Bible ta usi o Bibbia mi ho che mi nota pa por nada mi ta usi però ta quara bon ta bobo su pastore cabeça de associação, segundo a comunidade, está papiando bobidade aqui na não está qualquer gente, maneira é que está quem área está querendo que está com o Kiko, a mim tem a contra é quem está querendo que está, vamos ver, quem está papiando um coço, um ridiculez de marca maior, então está ouvindo, está escutando, então, me pô, bola de coisa que mostrava, tu rende não está dizendo amém, ele não me conhece. Ya, ene na mene mire ki Hans, ke tipo di ene nei, pale na ki mi ta skucha. Ke me ene na ngu sa di profecia ta kere un locura asin aquí. Ke me ene di un pastor. Ahor, ora ke ta papi ki nan, eta bisa, e gracia di Señor Jesucristo, e e amor di Dios, e e comunión di Espíritu Santo, sea ku boso tur. Kiko Pablo ta signan ta un saludo final eta duna nan. Eta duna e pueblo aquí nanan na Corinti. Anto kike que me andi que sa aquí. Wak, eta explicando e gracia di Señor Jesucristo pa medio di e amor di Dios. Masoma, tor autoridad to ora duna na Jesus, to? Dor di quien? Pa medio di Dios. Ora ta papi de comunión di Espíritu Santo aquí. Eta papi de comunión con nan dostin, ya? Di e Espíritu combina. Ya, con el Espíritu de Dios, Espíritu de Cristo, y unión ahí, de lo cual con nos también me sentimos. Pese ahí, Jesús está por el visado, de Juan 14, con el que está lo vino, junto con nos y de nos. Jesús está para pedir el consolador como en es. Ya, no está en cuenta, nada cuenta, estaba de tercera persona, estaba en es, de tercera persona, como manera que la hace turca, mi de baby, a más o menos, yudi, gente, etcétera, etcétera, etcétera. Que me anita, ese ahí, señor, está papi, dice que tú vayas aquí, nada, tanto Pablo, tajal, tajal, an, lo cual, esa, carbón, Pablo, no, manera, está pisa aquí, nada, Pablo, me es a querer, man, Pablo, él a querer Jesús, pues, ¿sabes cómo? Pasó una buyback de Hechos 9, ando, bota, mira, ¿quién ha vendido a Pablo, feca, bye? Ya, su nombre está para solo, mi mismo va a ir cubo, eso a mi cita nave con aquí, manera de mi nota permití el tipo de gente na aquí, ya, papia es ridiculez na aquí, la gente na que está sentada inocentemente de iglesia que tiene ganas de sa, va a ir a Hechos 9, anto, bota a leer versículo 4, esta visa, ora que esa que camina con. Ele usa da alebão. E ela cai a bola na suela e atende um bosta bise. Solo, solo, pa aqui como tá perseguindo. E ela avisa, quem bota Senhor? E ela avisa, a mim tá Jesus. Quem de bota perseguir? Tá duro pra buscar contra e punta nam de herro. A o Pablo, solo o tempo, e tava tá temblando e tudo espantado contra. Senhor, que como que pra mim assim? Anto Señor avise, lanta y vai de estar y lo voy a avisar nabo, kiko, bo me será así. Aquí nada, ¿no? Ora que luz es del solo vente a bofe caballo, ¿no? Cutaba ta Jesús, y no estaba ta mira Jesús, ni cueta por a mire, y no lo no a mire. Anto te se ta pasa a mi cubo, pa mi clarabe, cosa aquí. Da pensei ora di Moisés, Moisés avisa Senhor, e tem ganho, mira Senhor, Senhor digo nevo, não tem cabo de espleta de barranca aí, então ora me passa da neta, me lomba, bota mira, passou uma como pecador, não com nós estava tá, nós escutava tá, nós não por, mira Senhor, nem Deus, nem Jesus, passou uma hora que Jesus vai back, Jesus estava tá luz a trove, espírito, maneira sutata, gente, não por mira, nem Deus, nisso eu que o homem que nós temos aqui da PCI nós temos que o transformar vamos ver ora com Jesus vini nós o transformar para subir. Mientras tanto nós está viva nós temos picada viva de nós
Ya, nos lo no pomira el rayo de luz. También corro y se bocara guarda en solo. Ahora solo braigo, bo pira así aquí, quita bocara, bira bé, por rato, bo da perda, solo febisa. Paso bo uo, no bo percibi el rayo naí. Ahora da mesmo cosa con Jesús. Bo no por percibi el rayo de Jesús, mientras bo da viva de empica, mientras bo da papia pica, mientras bo da sin aende, un baby va a picar, manera el pastor aquí que mucho me quita así. Nanta signando e congregación con patene duro una pica, pero nanta papi dico nanta va a salvar, con nanta remanente, con nanta kiko. Tu man, bo por bien lúpida. De cosa no te va a ir a sude. Anda da pese na no po bisabu, da cuate nombre de Espíritu Santo, so aquí nanan, e comunión aquí, comunión no. Ta e comunión e di Espíritu di Dios con Cristo, ta e saki, Jesús estaba aquí en su iglesia. Nan. Anto awe, ta lanta mil y un denominación, nan niun no tiene comunión di Espíritu Santo. E, anto pa sombra, turta desvia, turta pa pecuende nan ti Jesús, otra pa pecuende nan Dios, otra pa pecuende nan Kiko, pero nan niun, niun a mi cita bise con autoridad, pastor. Ma sua autorità e mi segna di Cristo Gesù. Ya? A mi capisabo, ora che con nessuno di voi non tiene dottrina di Cristo. Scrivi quanto manuale di iglesia che voi sanno. E dottrina di Cristo, voi sanno un poco non tiene. Anto, tapis sei, mi da gradisci Dio a un via mas. Con nunca Dio ha avuto dentro su palabra con ningun denominazione da vai salvar. Ningún denominación. Porque si está cuánto como que en cualquier de denominación ahí, que la tiene duro en el coco por santa quiere, mientras tanto, por el espiritual no te abre para comprender la palabra de Dios, viva la palabra de Dios, sin la palabra de Dios, predicar la palabra de Dios, por bien lúbida. Entonces, si Cristo te avisaba, ningún mes, cuevo cruz, seguime. Ahora que no está así, nanta ninga Jesús, nanta ninga la mesa, nanta ninga Jesús, pues ahora nanta bi aleja, con Jesús, no, teta Dios, teta Kiko, teta Tordo, ninga deidad, nanta no sa Kiko ta deidad, ninga naturaleza divino, ey, ninga el trabajo de Espíritu de Dios, pues ahora nanta con Espíritu de Dios pone como gente, anto esa que viene en teoría con nanta dry round con él. Anto mi da asa bisabu kwa ta entende a ora ki dini. E iglesia ki ta pa kai, manera ma bisabu mi akaba. Nang akaba, pa i buske, ito bom bim bisami kuno ta beda. Nang akaba di pone un banda, undi e pastor nang di mas exitoso di iglesia adventista. Kuta Esteban Bor. Nang akabe bute un banda, pa e no bai a conferência que tá bem agora aqui, pa soma eta contra di ordinação di gente moe, anto compari cosma, se bom mete mate bem busca, pero na acaba di bene, ya? Anto assim aqui, e iglesia que tá bem sigi cai, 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 te ora e uni completamente com e associação di liberdade religioso e mundo católico nan, mundo pentecostal nan, com tu re otum costran gutina aí, anto assim na meta vai brinca abo com na mesa assim abo que botei com o senhor para mirar não quer coisa da verdade não vai brinca abo esse aí também passa que vem marque na acaba de ben Esteban Bor pastor onde pastor ali mais exitoso de igreja de adventista de sete dias na ben botei um banda para não seguir que loucura não com nada bem isso com ele anto e dia também chega com nada bem aí sinta boa hora tranquilo. Mientras nós estamos em guarda, nós estamos seguindo estudo a palavra, nós estamos seguindo estabelecer nos meses, já? Estabelecer nos meses em Cristo, lá nós vamos edificar bem a palavra, para ser que nós vamos comprovar o que está vindo, então que nós vamos parar estabil. E não nós vamos estar aqui no bairro. Ok, então, que me aclarava a parte aqui. Agora, se você quer, me dá aqui o final. Mi tocco il final, amico, con cosa qui? Mi tocco il final di mi tocco il final di Prome Corinthians non andiamo. So già che la quel final di 2 Corinthians, mi tocco il final di Prome Corinthians. Ya? Botai den Prome Corinthians 16, versicolo 19. E iglesia nan
di Asia ta saluda Boso. Aquila y Priscila ta manda un cordial saludo pa Boso den Señor junto con iglesia que ta na casa. Ture Romana ta saluda Boso. Salata o salata otro con son chisanto. E saludo aquí ta escribí con mi propio man Pablo. Si tiende con otra estima Señor, la que ta maldiciona. Maranata, e grazie di Signore Gesù Cristo sia con voi, mi amor sia con voi, tur den Cristo Gesù. Amen. Ma mire, la presente bisogna passare fuori di Gesù, dor con il Signore, Dio, aduna Gesù, tur autorità, tur costa sali fuori di Gesù, e caso anche, la presente, na Matteo 28, versicolo 19, a me bisogna anche mi tambesa, quel versicolo aquí, nota un versículo bíblico, na in che mi tamme lanta in ele, mi indi un problema con e, mes cos con me Juan 5, versículo 7, da mes un cos, e ta bing riba che dice che, non mi da clarabe se i dame dice che, ora con Gesù sta papi in anan, dor con Gesù stintur autorità, pa sombra ta bisa bautizada in nome di Tata, di Iu e di Spirito Santo, di come non ti problema con e, pa sombra bautizada in nome di Tata, pa sombra Gesù ta bini di Tata, bautizada in nome di Gesù, pa sombra ta Gesù te sun quadera ma su sangue pa salva nos, bautizada in nome di Spirito Santo, pa sombra Spirito ta procedente di Tata e Iu, pa mira e comunion a trove, cu eta papi dice den 2 Corintios 10:3 4 ta esse de comunión anto eta quehale apart pa somo eta mira tres no hay tres trinidad ahora que te me hacen cuenta ba así no sta banden versículo es un di prome Juan ta me bota tiene me son barbaridad tan que ta bayus el cabo pa somo ta uno cos que na que pa el cabo ta barbaridad nada otro tende capítulo 5 dime. Y esta visa, tres son los que dan testimonio en el cielo. ¿No onda? En el cielo. En el cielo, ¿qué nanta? El Padre, el Verbo y el Espíritu Santo. Y estos tres son uno. ¿Ok? Uh-huh. Tres cinco ta duna testimonio del cielo, apóstol Juanco a camna junto con el Señor Jesús. ¿Ta visa? Tres personajes din cuta duna testimonio de cielo. Mete que el verbo está referido a que cuta Dios yo. Dios yo pasa más lejos de nuestra promesa. Y también está uno. Na principio estaba ta e palabra, no sé de problema. Juan. Evangelio de Juan, capítulo 1, versículo 1, te pisa. Na principio estaba ta e palabra. Y e palabra estaba ta con Dios. Y e palabra. Nang nang tambien con él. Wow. Mira, me dale ese. Den promé Juan. Él mandé bele ese den versículo. Den. ¿Qué me? Den Babel español. Babel español, tú no es más mío. Babel, papi, me dan de mengos. No tiene ningún pasquel. Wow, aquí. Esta pisa. Y ta espíritu, ta es un cuta de un testimonio. Pa sobra, espíritu, ta es verdad. ¿De verdad? Es verdad, ta quien? Un ta Jesús. Tete camina, verdad y vida, espíritu de verdad. ¿Qué es verdad? De espíritu santo de Jesús mes. ¿Ya? Ta, y ta espíritu de Jesús te da un testimonio, pasó el espíritu de verdad. Ta Jesús te da nuestro testimonio, ¿no? Un ta Jesús a vivir en el mundo aquí, un ta Jesús a vivir, un ta Jesús a morir, un ta Jesús a sufrir, un ta Jesús a resucitar, para no sumir aquí viva, aquí vida no sigo viva. ¿Qué me di? ¿Qué problema da? Ando ahora, ora que no puedo explicar que esta vez es mucho más aquí, mira, voy a pedir, esta vez es lesa 8 de la mente, es mucho de lesa, pasó a tener 3 que te dan testimonio, espíritu, 1, y es agua, 2, y es sangre, y es 3 aquí de un acuerdo, ahora, ahora está papi aquí, ¿no? Esta papi dice 3 en la hora, si vos miras en el espíritu, solo te dan un mayúscula, que me gusta la letra S, entonces esta vez, pasó para ti tres que te dan un testimonio, espíritu y es agua y es sangre. Es agua y es sangre, ¿no? Y no te dan una mayúscula, que me di un tiene un motivo para ahora y pasó para ti leer ese tres con él, pisa para mirar la Trinidad. Lo que está pisando aquí nada, está papiando de Jesús, ¿ya? Como es verdad. Entonces está papi de agua y es sangre, donde acuerda, es un que precedí Jesús, ¿ya?
Nessun qua presidio su, scusa Juan Bautista, ora che stava a bautizzare, chi che stava a spiegare di bautismo, e ta bautizzare in anku awa, per nessun qua bini, ta bautizzare in anku awa e spirito di candela, ya? Ora con Jesus, a morire nel cruz, con nanga bore, un ta sangra ta bata bacia combina con awa, che mendi su sangra ad una testimonio e awa ad una testimonio. Jesus un bisanang tamite è fuente di awa, ya, de Juan 4, ya, e fuente di agua vivo, bebe, before Jesus aquí lo moya set nunca, es aquí, e que me andi, con el versículo aquí. Anto, a propósito, me te explique el versículo aquí, para comprender, pero simplemente, el versículo aquí tampoco está en Biblia. Anto, ahora, para ir aquí, na mi guay, que me, como se trove, adventista, concordancia, llama, after, comentario bíblico. Ora con il commentario biblico di Iglesia Adventista, den commentario biblico ti impara con il versicolo aquí, non me se ta batata in Bible. Simplemente passò me da papi di tre snacchi, con por confundiendo, na, di fe tempo di pioniero. Che me di, na me sta bise, a o abo non ta te mes, di un tempo, non ta sa nada, a o abo ta bini, bota bira pastor di Iglesia, bota bira di associazione. Que cosa hay? Den 2022 aquí, abo que vicia gente, ya, que cosa que significa Trinidad? Ando te pensé, mi te pone bisabo. Ora mi bisabo, que el pastor que está bobo, mi te bisabo de corazón. Ando con un día que por repente, junto que mucho más aquí, ando con ambos bimbei, ando quita gente de locura aquí, con una binda bimbuta, que está ahí, vaya en el camino, pero pasar con Dios, te permitía estar aquí. Para ter evidência, já? Na mesma evidência de que com a pápia, com a não precisa nome, não precisa aqui. Então, é sabedoria de Deus aí, não pode ter nunca. Então, isso aí não é um problema. Agora, hora de explicar também, de Juan 1, versículo 1, não me vou acordar. Não me vai entender mais, já? Na, lá que cabe explicar aqui. Então, eu me avisava. Então, no versículo 12, no versículo 14, eu te avisava, e a palavra abira carne, e a bem viva, me meio de nós. Então, Cristo Jesus te palavra é verbo. Tu não é isso aí, sim. Juan Pablo, a partir da fé, outro, mostrava o Andrés, outro apóstolo aqui, Juan Cacana, onde é com Jesus? Logo, a professora, você quita a clave, você nunca me não, a para quieto, mirada, tem a versão espanhola, você vai, agora como vai, tem a versão de Ambeba Santo no papamento, e da mostrela de um outro. Vou com lição 8 também, isso é o que... Na espanhol? Sim, na espanhol, pero papamento também tem. Sim, na espanhol, te pisa, e três são os que dão testemunho em la tierra, el espíritu, el agua, e la sangre, e estos tres concuerda. Oh, pero pastor, ¿por qué cuando se escribe eso aquí? Pastor, me llena algo que está clave. Como no para que tú no llegues, que en la que Jesús está en palabra. En palabra. Pastor, aquí no te avisamos el verbo. El verbo. Nota, no, vos viajas, ahora como te lees, y por ahí papo no piensa otra cosa, pero por no te para que tú que en la que es palabra. Está Jesús. Entonces, me está comprobando con el Evangelio de Juan capítulo 1, versículo 1. Na principio estaba ta. So, se vuelve a ser en español, entonces lo voy a mirar. Na principio estaba ta. El verbo. Y el verbo estaba ta. Con Dios. Y el verbo estaba ta. Dios. Ahora tengo una cosa. Esta papa es toda la cosa que me da más sabieta. Cualquier mucho chiqui. Vosotros seis Dios. Visanos. Manos. Vini. Me da mucho chiqui. Seca Jesús. Cualquier uno de nos sabe. Cusa. Cu. E palabra. Está Jesús, não está dúvida, tá? E as más, Helena White avisava que Jesus está em palavra com a bini na mente e com a bini na prática de Deus. Para você saber quem é Jesus, está também em palavra com a bini na mente, então é palavra com a bina ouvido de Deus. Esse é Jesus, está também audível e visível. Esse é de duas palavras que ela usa. Já para compreender quem Jesus está. Já? Para compreender de onde Jesus está vindo. Para compreender que Jesus está é palavra. Já? Então, agora, bom, em Gênesis 1,
E ta pretende que ta Jesus te sun com a situação com ele. Bíblia de Pisabo, Deus a papi e tu com a sabina existência. Es decir, ora com Jesus a creia, Jesus ta pa mede de Deus tu com a sabina, pa sombra, Jesus ta é audible e visible palavra de Deus. Ora com Deus a dona um exemplo ali, não? Deus a papi e com a sabina existência. Não ta papi e la papi Jesus a chega. Pensei que foi bom. Vamos ver, peraí, com aqui, não posso explicar. Vamos ver, posso não estar sem a vez com a teoria não estranha, com a não por compreender coisas que para nada do mundo. Vamos ver, posso não estar deep dentro da loucura. Vamos ver, está pensando aí, está aqui, está parado no versículo 4, está aqui, está parado mais largo, mas com aqui, está pensando, está aqui, está andando. Ok, não, pode me dar o rolo de tradução, está pensando aqui, não. Sim. Yes, que me Jesus, que me na papel, mesmo simplesmente na verdade, no princípio, estava a palavra, a palavra estava a com Deus, e a palavra estava a Deus. Amém. Então, o que é o versículo 14, eu ouvi que está dizendo... Na promessa? Na promessa? Não, não, de Juan. De Juan, sí. Capítulo 1? Sim. Sí. A tu versículo 14. Ah, ok, e te pisa. E o verbo se hizo... carne. Uh-huh. Las... Y habitó entre nosotros lleno de gracias y de verdad y vimos su gloria. Gloria como el unigénito del Padre. ¿Quién es ahí? Jesús. Es palabra abira carne y el abin viva meidinos. Jesús está palabra de Dios. Pensé, esta para comunicar con todo el profeta en el testamento bien te palavra de Deus é tabatata. É tabatata simbolizar. É palavra. É tabatata comunicar com Adão, Abraham, Ventura e Moisés, Ventura. Desse eu disse, Miguel, que pastor de em prática, maneira é difícil de pisa de em prática, eu ouvi, por pisa, que o anjo da é morto de Jesus, nos copa. É palavra, a vida carne. Aham. Ouvi, é palavra, a vida carne. De como... Bam, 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 assim. Não, bam, wak, não foi Gênesis. Não estranha. Não está bam, wak, não três. Wak, wak, que te pisava, trove. Ela desviasse tanto, esta corda. Versículo três? Não, versículo 1 e versículo 3. Versículo 1 e versículo 2. Quem não está começando, nanha? Se não que parte, não foi outra hora aqui. Não está começando, nanha, 12 aqui, nanha, antes de... Me te mostrava outro, espero também ver. E também está na princípio, Deus a cria e cielo na terra. E terra estava sem forma e baixi, e estava sem escuridade, riba a superfície de abismo. E Espírito de Deus estava a mover, riba a superfície de água. Ok, aqui não é que nós temos dois. Espírito Santo. Sim, se você toma esse nem, esse, na princípio, Deus a cria. Tu rende tua visão bonita, Deus é tata. Ok? Tu rende tua visão bonita, Deus é tata a creia. Vamos ver aqui a visão? Então, é de dois, Espírito de Deus, estava a mover, Deus está a creia, seu Espírito está movendo, e assim, aqui é a combinação de dois aqui, agora. Agora que vou mirar, na Colossenses, na Hebreu, Hebreo capítulo 1. Se acordou, deve ser que nem está Deus. Se nós tomamos o pé, tata a creia. Aqui não aqui. Qual é Hebreo capítulo 1? Qual é que também visava aqui? Qual é que também alejava agora aqui? Mas esta cabeleza, esta visa, mas não é a visa aí, esta aqui, esta vai saber que Deus não fez outro, um rato. Então, esta aqui, versículo 1, esta visava no princípio, Deus a creia cielo na terra. Então, cena 2, a superfície estava a baixar, antes de o Espírito de Deus estava a mover. Mas aí dá dois. Quem Deus estava a arriba, superfície, Deus estava a criar, antes o Espírito de Deus estava a mover. Quem é ali, também como o Bisa, a ronda sinta aqui, não? Ando a ronda do Espírito te fone, anda o aqui com o taquico. É o que é que está pensando, bom. Quem é, bota como andei a trova de como o Bisa, está um bobedade, um nonsense, um ridiculez, bota papiando, com que tu vai? Agora, pero... Denso afã, mas uma chora de la desviada de Trinidad,
Eta bim back, riba Trinidad, se lo attacca Trinidad, mi da bessa, explica. Aho, passou, eta bessa bruando, su mensa, que não basta rato. Lo que eta bai bisabu, ora que o Hebreu 1, passou, eta bissa, que não, eta bissa, tetata cria. Ando de Hebreu 1, versículo 8 de 10, eta bai lesa, um cola, que é muito mulher, que lesa, ando que eta bai bisabu, bamire, ta Jesus a cria. Que mende automaticamente, aceita a Jesus, Deus. Que mende automaticamente a Jesus mesmo, te Deus se trata. Anda tá de na teoria, anda bini, que tá Jesus mesmo, tá Deus, etc. Que bota para pedir Trinidade, pero a igreja agora que tá bisabo, que tá Jesus mesmo, tá Deus. Se vou bisar a mim, que Jesus mesmo, tá Deus, aceita significa que tá Deus anda com o Espírito Santo. Mas soma, se Jesus tá Deus, não dois virá um, anto com o Espírito Santo anda dois Deus. Pero bota para pedir três Deus anda. Anto um, anto virá um. Que é bota como né, que não mês, não sabe que anda bem isso, né? Agora, é que é muito mais que está bem lesa, anto é que é também aleca, anto tende com subtil, pastor, assim é slow importante a cielo. Slow importante, ora que o diabo está bem, como ângel de luz, da e maneira que eu te explicava com ele. Da cela se com Eva. Well, é um homem aqui, com todo respeito para tu rende, com toda a denominação aqui, e o qual que é um homem que representava para você, está um ângel de luz, mas está simplesmente um traidor de inimigo e tal. Já, membro de inimigo e tal. Tende com, e tal que muito mais aqui, papi, com ele, então tende com, e tal que você vai. Hebreu capítulo 1, Oye, tenemos aquí el versículo aquí. Habo que tovornos via de nos de revista prioridad. Esa aquí está una explicación adicional para nos va un tiki más profundo con él. Hebreo capítulo 1. Capítulo 1, vale, fue el versículo 8, 9 y 10. ¿Qué? El apóstol San Pablo. Ante esta pisa, más de ellos esta pisa. Ellos de Jesús. O trono. O Dios. Oh, ¿quién te llama Jesús ahí? ¿Quién te llama Jesús? O Dios. Oh, Dios, vos trono. Este dice que este tata está papeando. Está para siempre y excepto de justicia, está excepto de por reino. Vos estima justicia y odia maldad. Pues sí, Dios, vos Dios, ha ungido con exeta de e alegria mais que o bom companheiro. Pastor, esse versículo aqui também é um pouco profundo. Pouco não, bastante profundo. Até eu tenho claro, tu entende? Sim. Aqui, você deve dizer, bom Deus. Aqui, Deus trata, papeando com Deus e eu. Sim, pensei, Deus, bom Deus, há um ribo com esse. Bom Deus, pensei, Deus, também, Deus trata, está chamando Cristo Jesus aqui, Deus. Então, não Deus com clé na letra. Então, Deus, todo Deus com clé na letra, tá Deus falso. Todo Deus com clé na letra, tá Deus falso. Então, Cristo não tá Deus falso. Diz, bom, pois que me Cristo com clé na letra, Deus? Vai assim com Deus falso. Então, aí, botar em orelha, se me traga a música, ele diz, então, botar em orelha, que tem 10 mandamentos. Tem o primeiro mandamento, é também, sabe, logo, não tem Deus estranho me delante. Outro, de outra palavra, outra versão, logo não tem Deus falso me delante. Se for assim, Cristo Jesus, Deus com clé na letra, tem problema na mente que está pensando. What, papo, não tem Deus falso, o estranho me delante. Yes. É em popira clé na letra. Nesse hebreu, Pablo está bom claro, que está brua, Pablo brua, está saindo aqui, está papiando aqui, não? Está pensando. O trono, oh Deus, que se não me engano, 8, mas de eu, esta visa, este tata esta visa. O trono, oh Deus, que me eu tenho trono, amém. O trono, oh Deus, tapa sempre e sempre. E excepto de boa justiça, excepto de boa reino, de boa reino. Boa estima justiça e a odia maldade. Pese Deus, bo Deus a ungibu com a zeta de alegria. Mas que o companheiro não. Mira, versículo 10, quando nós chegamos, é parte de Criador. Quem está Criador? Quem está a seguir para pequena que diz eu? Também, a voz, Senhor, tem princípio a pôr em fundeche de terra e em cielo nanta e obra nanta de bumana. Oh, que com Jesus, que está a dizer? Está tudo pensando aqui naqui? E é cheio nanta e obra nanta de bumana. Quem? Não sei se Gênesis 1, o
pensa nem na princípio, Deus a cria cielo e terra. Aqui na etapa, papiando de eu, ai, ai, ai. A bota na princípio, a bota funda, promete? Esse a bota pone funda e cielo e terra. Etapa, papiando, eu. Mas aqui está freado a coisa que vitari, mas está papi a coisa, então é só da gaga. É da gaga, mas é que saca com a gente papi aí, não está meio que um senso. Já? A uauá. É coisa mais símbolo. Deus, já? De Deus Tata Todo-Poderoso. Awe, ami, abo, está suposto isso aí, sabe? Bíblia está pisando os mãos, claro. Já? É hecho o Pablo está pisando, de Hebreu, não? Que Deus avisa que Jesus te chama, Deus te chama, sou eu, o Deus. E me segue de um mistério? Não. Para mim, seguro que não. Para só me avisar o dia passado, para o meu vídeo. Se Deus tem um eu, e eu abino fora de Deus, automaticamente também que me é uma substância de Deus. Então, mas de um novo exemplo. A mim, vim de minha mãe e minha tata. Minha mamma mi tata da henne da andare in carne e sangue. Mi tambe bene in carne e sangue, ma come si studia la parola, ma vira spirituale. Ya? Però originalmente, per cortarmi, mi tambe sangue da sali. Che mi no bene di para, mi mira bestia, mi mira caccio, mi mira casa, mi mira luce, mi mira vitrage, nada. Ma bene di maniera come mia mamma la procriami. Ya? Quindi che me Gesù, fuori di ora, che la bene nel mondo, ya? Foi per me che cresce. Bíblia está explicando tudo isso, né? Eta, eu de Deus. Se acaso a resultar que Deus a morir, Jesus está heredado tudo isso, mas está eu de Deus. Mas Deus está imortal. Então, Jesus estava mortal. Mas como é que me diz, Deus, teta todo poderoso, teta soberano, su eu, está visto que está mais que, né? Tá é a dona sua autoridade que tu coisa ou tu criar para meio de Jesus que me é o qual que o Bíblia está dizendo aqui, que o Pablo está dizendo aqui, verdade, Pablo não ganha. A mim também pensava que o Pablo ganha para somar tudo o caminho da Bíblia está parado com tudo coisa vindo no mundo para meio de Jesus. Dor de Deus para meio de Jesus. Não me explicava. Também as coisas da cabeça me que trancas por estar Deus. Me pedi Deus. Of Deus a missa. E também trancas. Deus está esquiva e pinta. É caso que tu superame, que tu se constam. Então Jesus está simplesmente arquiteto. Jesus está construir. Que me anita. Esse é o qual eu sou de. Assim eu digo, mire. Então está pensei. Nantur 2 está envolvido em criação. Então está pensei na Gênesis 1.26. Que está pretender que lá nós, que está papo, que tu vai, para mim, está dando 3, sei lá, com o versículo 1, com 2 de Gênesis 1, com 2, então está buta, eu era em nós, então é não, está alejar, ora Deus, que está criado, Deus está Jesus, que me envia, está alejar, Deus a criar, Espírito Santo está movendo a uma superfície, mas Deus está Jesus, que me diz que nós vamos criar, que me ora com a papinha, está Jesus, Deus com o Espírito Santo. Mas quando acaba a missa, ora, se você quer também usar com o versículo aqui, você sabe que Jesus a criar, que mente Jesus é Deus. Mas se você conta, é matematicamente, é estilo matemática, é que usa aí, ora vai contar com o bisavo que está Jesus de Deus em Gênesis 1, nunca sua vida é para sair na 3. Já? E não para sair na 3, mas está alejado aqui na que está Jesus, está Deus Criador, que me diz que Deus a cria. Versículo 1, com o versículo 2, então ora com o papi e ori de Gênesis 1:26, agora nós vamos criar segundo nossa imagem, então e não porta Jesus com Deus, mas está Jesus com o Espírito Santo. Agora, e não dá me da perder, passou uma hora com Deus avisa a sua, agora nós vamos criar e ende conforme nossa imagem e semelhança, está Jesus. Que Deus só tinha imagem de lo qual não estava aqui como ainda. Espírito Santo nunca mina nem Bíblia não tinha imagem. Já? Bom, tem a imagem de Espírito Santo nunca mina. Está Jesus só a mireba, mas de forma de palomba. Que me diz, toda sua teoria que está bem pretendendo, bem pensando, está mire, está na três. Lá, nós, está ênfase, está pensando, nós, está mais que um. Sim, está mais que um, está dois. Ando como exemplo, Deus a dona hasta a criação,
Adam y Eva, 12 ende. Él muestra lo que estaba hizo de en profecía con Abraham, ahora con él, Abraham se la sacrifica a Eva, sacrifica a Isaac, 12 ende. Entonces, ese ahí estaba el sacrificio que Jesús hace al final para nuestro Calvario. Él va, Adam va con Isaac, él se la sacrifica a Isaac. Neto ahorita sacrifique, Dios a mostrar el amchi, ya, destruirán. E nós aqui vendo é saque da profecia que habita um lugar com Jesus na cruz, na Calvário. De alguma maneira, é a hora do sacrificar, como eu de Deus. Então, pensa em Jesus, dentro sua sabedoria, sabedoria de sua tata, Jesus está respeitando a sua tata, está referenciando a sua tata, e tem sua tata como majestade, como todo-poderoso, como soberano. Está pensando em Juan 17, está pensando, Abo é único Deus verdadeiro. Que mesmo em Jesus, não te considera a sua mesa, é Deus com sua tata. Está pensando em Juan 14, 28, está pensando que a tata está mais com ele. Está pensando que a sua tata está mais com ele. E tata dune e autoridade, a pessoa e autoridade. Se tata está mais com ele, e para tomar autoridade, ora é, tá bom. Pisa sua tata, mas ele nem ama, então tomei coisa aqui. Vamos ver? Maneira mundo a vendia tassi, maneira pastor na aqui tassi vendia, maneira muito mulher aqui na tassi. Não está tomar autoridade na mão, sim, na consultar que ser supremo. Então, a pessoa é coisa que está passando com a igreja, está baiando, tá bom. Então, acaba e pisava hoje. Vai lá que se vamos que a trove um pastor grande de nan na vai botar na banda Esteban Bor e no último acto vai conferência passou um pastor da bisanango e está contra de ação de ordenação de NMUE. Se está onde ponto na então Bible da bisabo bom claro que NMUE não é não me se ordena como pastor, pero dor com tanta ciele tur caminhar o mundo e aqui na corso está me tanta sendo mesmo tipo de coisa, já. Não tem que botar pastor humana para sombra da princípio de igreja trabalhando de lado, doutrina de igreja trabalhando de lado, não doutrina de Deus. Mas como é? Alejando for de Deus. Então é aqui que está que não se tem Deus. Não está bate toda denominação, segundo não tem verdade, mas não tem verdade, sim, tem falsidade. E não está mais a dia. Então está pensando que está a mim. Mi nota spar ningún tiene nada que hago. Mi te voy a mostrar. Na 40 minutos. Na edi 40 minutos. Es mucho mejor que pondré un oyente. Que un oyente que me conoce. Te pondré en Kiko Eichler de Deidad. Entonces. No me voy a contar. Eichler te pondré en 40. Pero te voy a contestar. E também contestar a persona é coi te na de 49 minutos. Que ainda dura 9 minutos para me contestar aqui que está aí dado. Então, para colmo, é para pincar com a verdade. Aqui, entende? Entende que não? Posso te explicar? De uma vez da Bini, Antô, posso para roupa e ele da Bisa. Depois eu estou comprovando com a Bíblia aqui, né? Sim. Para ter que pensar que não, não está 3, não está 2. Como é que está de idade, como é que está excluído eu? Não, tem que pensar que Deus está com Deus, eu? Tem que pensar, não, está Deus está com o Espírito Santo? E tem que pensar, sim, não, que está sobre ela, é de idade? Não, é um pouco confuso. Está comprovando, está aqui? Você pode pensar, está qua e está, pero é teoria, é ora e de qual que o pastor está mostrando aqui, e não sabe de onde que tem data teoria, pois você está dentro do que o pastor está explicando aqui. Não é que eu comecei explicando, é que o Bible está avisando. Está explicando aqui, me está lesando o que o Bible está avisando. Então, a palavra deidade é excessiva também biblicamente. Pretende que se puta dos não está, na nota 3. Nós acaba de ler essa para o meu ano agora aí. Sim. Então, ele ainda quer ver a Bíblia orientou. Vai acabar de ler essa para o meu ano no espanhol agora. Está 3, 5, está dando testemunho de enxelo. Mas, mire, o que está passando? É muito bom, está com 3 de deidade. E um pouco contestado, você sabe que está parado em Bíblia. Mas, agora vai ler em Bíblia, tem aqui que está bem, você sabe, diz aqui. É muito bom, está com 3.
E ta bini, mo se sei però nanta bisa ta tres, però Bible da bisenso, Bible da mostabo dei dat, ki ko tonu, e che Bible da non sa ca bellezza pro me Juan 5, versicolo 7 e 8, però ma ca mostrabo ora. Ora da papa di spirito, e spirito so ta pone ku maiuscula, hoft letter S. Ante tu bisa be spirito di libertà, pa so me spirito di libertà da Jesus. Ora da papa di agua, Jesus a bisa nan in Juan 4, a mi da fuente di agua. Ya? Che anda un bebé fuori di fuente di agua vivo qui? Lo non è assetto nunca más. Se la bise muene pos, sangue, sta Jesus, unico mediador, qua derrama su sangue per cada uno di noi salve in vita eterna. Anda da PCI, e agua e sangue, non ta para come maiuscolo. Che men sienta para come maiuscolo, pom pom pisa ta tres, gente in andaso, e ta pape di gente che nana. E ta pape di tres, cuta d'una testimonio. Ya, de lo cual nos mester ave como evidencia palpable experiencia de nos vida ando comprobado ah Jesús está papiando de verdad que tú vas con nos pan vive ese está lo cual con nos cinco así ave ta pese esta bira rondó papiando bien payasada que nada ando bien pasa pues ese mi pisa pues de tres que kiko o promete pues se está durando 9 minutos promete contestado kike mucho muy que apuntre ovo de deidad ando me che coi que ta ibisabu eta asa mi que explicabo con antonan tres ta wa que ta ibisabu que nada promete ya ganar deidad mi ta bai delante orato so e qua che ta bomo botende anto pa bo comprende kiko eta comprende baudi un che me inamo ta mira trove che na ki kwon na desviar di Bible te den su profundità vai perde papiando coi kenso wagi. Quando il figlio me ne para che ti ha morato. Ah, non suaca. Figlio paro rato qui. Che era mostrare così, ma non è scomprobato. Cosa cos'era? Presidente, deidad, un palabra. Cuta word usa solamente pa Dios es ni etata Ah, ato nan abira orang nan kasu ko na abira un carne un carne pero den persona na abira un carne no nan abira uno den pensa mesmo propósito nan abira es den pensa den Ah, 6 e versículo 4 Está aqui, Deuteronômio 6, versículo 4. Bíblia diz assim aqui. Está Moisés. Tende, ó Israel, Senhor ta nos Deus. Senhor ta De como Moisés tem conseguido assim aqui? Passou e acaba num saco tem mais com um. Correto. Incrível. Correto. Deuteronômio 6, versículo 4. Então, entendemos muito mais aqui, Senhor correto. ta nos Deus. Senhor ta Se vou pisar, se vou pisar, Deus só está suficiente. Pero de quando eu disse, Senhor ta nos Deus, então Senhor ta De quando eu explicar que não, Senhor ta Ta passou para mais com um personagem tem de enxelo. Ok. Ou, se Eina não tem problema, em gente tem problema para compreender que está aqui, o ato com Deus a conectar hasta para compreender que eu tenho que ficar Sim. Génesis capítulo 2. Aquí está papi, güey. Y nos está dando una explicación de banda aquí y sí, para vos comprender. Génesis 2, versículo 24. Sí, ¿ok? Génesis capítulo 2, 2 versículo 24. Pese un hombre lo abandonó a su tata y su mamá y lo, así que, uní. Con su esposa y nan lo vira carne. ¿Cuánto persona tiene, Ana? Hay en realidad dos personas. Ajá. Entonces, nan a vira, ahora nan casa cuando nan a vira. Un carne. Un carne, pero den persona nan a vira un carne, no. Nan a vira uno den Pensa. mesmo propósito,
non abbia e si den penso den che mi sono direzione e se sì, la nostra un che non che vorrà di educazione di you e mamma che tata da un non mister e se ne pone cabeza pa bande e mi sono direzione perché mi Dio sta qui e concepto di casamento aqui mesmo, papo mira com esta mesa é dois na equitada, dois na vira um, mas não queda com uma personalidade. E pedida importante para Clara, porque yes. Para a sombra, segundo o pessoal da Baidem, versículo, tem uma pergunta aqui também, um oyente da Pundra, que é a diferença entre deidade e trinidade? Um oyente da Pundra. Que é a diferença de deidade? Deidade é uma palavra que o Tawordo usa solamente para Deus, é assim, nem é Tata, é Yu, é Espírito Santo, é nem Tawordo chamar não? Deidade, eu tenho em Colossense. Colossense, Colossense, ai ai ai, la mi pare orato, ma mi dà una voce di sacco. E ti un quick hand sta papia, a chi non e ta sali di sabu, e ta que Deuteronomio 6, ando e ta que versicolo 4, ando che ta bisabu di nana, Deuteronomio 6, versicolo 4, bisabu. Tende Israel, Señor Dios está un. Ora con apunta a Jesús, en la Bisabe 6, sí. De Marco 10:2. De Marco 10:2, versículo 29. Un día escriba nada aquí, y que te sabían de te sale Bisabe contra Jesús, cuata es el mandamiento de animas grandes. ¿Dónde? Para di ture mandamento non quarta es un di prometo. O sea, que Jesús cuando dice, es un di prometa, tende o Israel, Señor nos Dios está un Señor. Ante ahora te dice, estima por Dios, con terbo alma, en terbo mente, en terbo corazón y en terbo fuerza. ¿Qué con Jesús está que era visto en la máquina? Pasó hasta Jesús, no se sigue, todo niña nos mes, pues nos cruz, sigue Jesús. En la aquí, nada ninguém Jesus, que um cruz com algum naíba, então nada vai seguir, né? Então que é pastor que dá isso. Então que está que está comparar é versículo aqui de Deuteronômio 6, versículo 4, que botar em ele tem a Marco 10:2, versículo 29, está que é versículo aqui vai comparar com Gênesis 2, versículo 24, caminha com o homem que muda um e anda para um. Anto después, en esta papia, puede andar un en propósito, un en Kiko, en mucho momento, como se va a hacer, loco, que de creación, de tata con yo, andar con la familia, en mes de mayoría de nan, tata con mamá, de ningún. Pero te coi nan que sin abu, sí. Pero en mes, mamá con tata, de un, te enviar un man, de un otro man, de un otro hombre, con nada, de estima, con él, nan, te divorciar para loco, ahora aquí de iglesia, da wa outro ende outro tá na corredor sentado outro moe bem site e bom na moda mira nang nang tá se menina nang sames que me asnena que tá viva pero nang que me explica abo custa uma mes não tá assim nem nada compreende vamos né então que coisa passa aqui nang é um que nada para pedir aqui não tem nada de ver com tá três dias a virar um então é meta bisa o com tá unidade amo kuta un en propósito, pero lo cual que Bible que bisabo que un aquí ta es unidad en Cristo, una unidad en Dios esis, ya de cosas que es que va a explicar aquí kuta deidad, ya una unidad en Dios esis da, ya pasó Espíritu Santo no está Dios, ya Espíritu Santo no está un ente, ya, anto ta es cosa aquí te cuando aquí kuta manda miembro na bo. Pastor miembro anda como de coa que está presente sali manera padre stul bele anda na mes ministério orgi. Tudo saliendo. Vamos né? Anda na anche ora vi se dan bini bini, outro da grita na rádio, bima né bo santa e igreja aqui, um da bai onda traco e de raça, ni de nome bo santa mira, co igreja, su miembro anda bai, agora que dan que uma igreja universal, né católico na, bo santa turbin, bim, bim bim escucha, pastor como bai bini não sabe de que dentro ainda. Cambini di nada son nada sai bim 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 ma vone anto e sei te wega ku tawar un gawar ki anto e ta sigi explica koi anto avero ta kwe Juan 17 pero Juan 17 no e
è un con Dio sabisa, con Gesù sabisa, mi con mi tata ta un, non ti nada di aver con ta, non Dio, non Dio se abbia un Dio. Passiamo a chi non è papà con il proposito con chi è chico, a chi non è qui, e quando siete, usi in maniera e a chi non è buono, pensiamo a Miranda uno, ma mi ri, ta Dio se non abbia uno. Anto me co che amo che muove, posso amo che muove, non abbia uno, den comunión di espíritu nan ta pa educar iu verdad nan tu dosa quer pe iu reta tu tei mama ta sera mama un tei tata ta sieli nan tu ta dosa share e responsabilidad pa ku hogar i familia e sei ta tur me e unidad e ta e unidad e Cristo a si oración pe paso mes dor que te unidad ku su tata asciende oración den Juan 17. Después el asiele paco su discípulo nan en mesa unidad que es que está ratín para su discípulo nan también tiene después el asiele creyente nan cu aveta nos nan están bien mes de unidad y mes cuos cu es que está ratín ta es unidad y esta papi dice no de puede no estura vira uno de cu no está me vira Dios tan chiqui que te pide que loco nan copia nan también con él ta es unidad es un que esta papi con él es un significa unidad de tur tur sentido di palabra di lo cual cu a me susta pa pede oración aquí pero no ante mucho me de mi ta admira con pastor ta sa que cola que fe pastor sa canada fe cabes lo que ta hace la prepara su chaque ya pasó lo que ta hace por aquí eta baiden versículo 9 cubo ante ta bai explicabo e ori pretende di explicabo de edad así ni entendeu Mira, mira, compa, of ekno no of conclusion con lo matia con pastor poduna di comprasion di matrimonio posso ti gente bisabo si nan dos abira un carne per Europa ti un position mas alto cu e gente mu che si te bisabo as e mu ta garganta e ho puta cabeza che me che è finito bocca clara posso e mu bisabo a va mire che me dio stato ta mas alto cu dio si no aqui na aqui tiene concepto di gente aha nos Eta otro. Ok. Pero acte en versículo que más pues solamente para poder comprender qué significa nanta uno. Oh, ok. Ahora sí. ¿Qué significa nanta uno? Que me con Dios porque un hombre con un hombre con otro inmenso figura con otro visa con nanta uno. Ok. Ok. Eso es ilustración para nos por comprender. ¿Qué significa uno? Pero no es concepto humano. No. Okay. Até a pensei que me disse, isso está claro, isso. Di para o meu ano, capítulo 5, que vai ler, versículo 7, está 3, 5, está tudo na testemunho, em estilo, é tata, é verbo, e Espírito Santo, e é 3, não, aqui está 1. Ok. Agora é diferença. Ok. Olha que palavra. A ver, Colossenses. Fora de 40 minutos. Colossenses, capítulo 2, até nós estamos mirando aí, que me disse, é palavra deidade. Que me disse, esse aí, botanha, tem bem, mas está seguro. Deidade. Ok. Versículo 9. Okay. Versículo 9. Hágame esa tres promenas, entonces me lees a 9 que tiene palabra de Dios. Aquí nos está aclarando, oyente, la pregunta de la diferencia entre deidad y trinidad. Sí, sí pastor. Sí. De versículo 3, esta dice ahí. De papiano de Cristo. Papiano de Cristo, esta dice. De quien de tur e tesoro nan de sabiduría y conocimiento está escondí. Cristo Jesús, de quien te esconde. Tú es sabiduría, tú es tesoro de sabiduría y es conocimiento de Dios, en Cristo Jesús. En el versículo 9, ahora él está en la palabra que no está buscando. Pasó obra, está en Cristo mismo, denje gente en plenitud de deidad, está viva corporalmente. Aquí palabra deidad, está como de vosgen. Uh-huh. É palavra deidade. A Bíblia usa a palavra deidade para mostrar a deidade está somente se lembra quando é o conceito de Deus. É deidade, é divino, é Deus misterioso. Não três está o ordem de chamar deidade. Trinidade,
Gente a usa e palavra e como que tá tata, you, Espírito Santo, tá três tanta, então ele simplesmente não a usa a palavra nem trini. Bla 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 bla. Sei só, Bisa. Bla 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 bla. Mano, não me explicava, vos. É palavra deidata aqui, no qual é pastor aqui da Bisabu, da João Papia Nonsense. Deidat. Da bindi un palabra latino, ya? Dei, dei, quale cantico non la canta di Dei Agnes? La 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 la. La palabra Dei significa Dios, ya? Dei darna, quella è la tele che butta in papimento, sono andati in palabra, ya? Dei significa Dios, anto, e dat e significa con il governo di Dios, ya? Jesús está representado corporalmente de con, para sombra Jesús a vinha bau de carne, Espírito de Deus estava ali para você, antes estava a ordem de já, para Deus o Espírito mesmo. Está pensando em ter a deidade e governo de Deus, está em Jesús corporalmente. Então, mas pensava que estava lá com um pouco mais arriba de Colossenses, que ela acaba de ler, se ela ler Colossenses 2, versículo 9, para compreender, no versículo 1, Colossenses 1, versículo 27, te explicava de como, passou a matar Jesus, tá o mistério de Deus. Nada outra esperança de nossa glória. Que me diz, ture 9 minutos que ela dura, pera, papé, ture nonsense aqui, usa aí um versículo, quente um, com o Kiko, com nada, não te clope de lo que tá papia, 9 minutos, a mim tá na abe de um nutshell. E lo qual è che pretende di un occhiale, a me nabo di un occhiale. Deidat significa il governo di Dio. Cristo corporalmente è abinebo di carne e sangue, e la vive vita con noi, se la viva, e la permette Dio va su spirito, ribace, vuoto che ha dello spirito, te orazione, nada in otta batasi, sin consultare con su data. Tape sei in ter e deidate, e plenitudine di Gesù. Assi una simple età. Ma voi comprendete. Ma non è passato se mi lavo per ascoltare. Tur e locura. E persona che da papia. Mi da dire se lavo ascoltare. Anzi, di dos con mi che lavo. Lavo ascoltare da meina. E quel loco che ti spiega di. Come acabo di spiegare voi. Tiene chico e capisavo. Mi va che non. Sì. Chi è che vi sa che non è un? Efesio 4, versicolo 5. Efesio 4, versicolo 5. E Pablo ha visto Efesio 1. E si un Dios, un Signore, un Dios, un fe, un bautismo. Però, ora che noi mira, per esempio, in Juan 17. Juan, el capítulo, a la que me menciona, es aquí por mí, Juan 10, 30. Juan 10, 30. Juan 10, 30. Aquí en el camino, el Señor Jesús, también dice, yo digo, y su discípulo, a mí y mi tata está uno. ¿A mí leí? Juan 10, 30. A mí y mi tata está uno. ¿Un Kiko? Un. Otro, hay que concepto, otro, ven ahí, un. Manera Deuteronomio 6, versículo 4, avisa. Sí. Señor Dios está. A mí aquí te avisaba otra vez. Te avisaba, Señor Dios, a mí mi tata está un. El concepto de 6, versículo, de Deuteronomio 6, versículo 4, el concepto de un. Pero vos explicaba un niño. Pasamos, es un. Ahora, Jesús está para pedir, en Juan 17, le sebo mes. Está para pedir unidad. Esta papia de unidad, mesmo propósito, mesmo conceito, mesmo substância, mesmo pensamento, é o qual, por meio do Espírito de Deus, abana Pentecostes. E unidade aí, Jesus está papia de Jequinana. Já? Então, agora está papia de que Deus está uno, ela referi na emanamento número uno aí. Por não ter, não vai ter outro Deus me diante. Tá pensando Jesus, tá que tá pisa tudo. Nunca minda
de Bible, ningún camino de Bible, botar a Jesús fuera de su boca a salir visa enenan con esta Dios. Ela pisa nan eta you di Dios, you jetata den cielo e. Esse ela pisa nan keta. Anto awe, nossa sina sapi. Você ama, mira que dá dia, mas Deus que me ame. Ta Dios, you, Dios Espírito Santo, Dios, Dios, três Dios, nada pera um. Anto, wak na final, é que na mita que era se algo promete, como a coisa final aqui, na me wak me põe ele orato to. Per lo mi mandé pa bo mira na me. Ma somma ami e inamita para ami. Mi trovai mostrava un cosco nanda base con egi. Ce l'ha come po' halea po' un mezzo ora ora egi. Ando vota bei mira e lo qual come ta bisavo e imai. Nami. Nami. Nami dalote. Nami mandea po'. Ante ora egi. Ora come mostrava lo che ta bei bisa na finale egi. Eu também mostrava um portrait, um plate, um, dois, três, sim. Eu também mostrava um plate de Trinidade, quando anda querer dentro, igreja, agora que está para pé. Já? Então, é plate aí, eu também mostrava que mende uma forma de Deus, Gesù Spirito Santo, da me e me, devi sapere, nota Dios, nota Kiko, nota Kiko, per natura da forma di Dios. Che mi dice, è questo che vi mostravo. Che è un po' comprendere, che mi dice, che locura, non vai da base con niente, e ti pingo, non ti piace, con colore, allora che, ah, ecco qui, ehi, non sta, ehi, non sta, se la so, la mia sessione è chiorata, che cosa qui? E mi sta open e messo ora qui, ante ora mi sta buy back, den e cos, den e, se e non, non sta ban, ora mi sta snake io rato, mi sta mostrando un B, ora amurato, mi sta mostrando un B, ora amurato, mi sta mostrando un B. Non mi vai bene a camminare nella nostra tavola, se ando la che papia. Ante su sta pisa che nai, amico bitata ta uno. Ora con noi mira, e Juan capitolo 17, si dice che potrebbe essere passato, mi mes pro me, mi no, a llega di puzzle del contexto qui, però tu mai non sapevo, e non a llega di puzzle del contexto. A vita Gesù sta si che o ragion assina largo, e o ragion di ma largo, quindi testamento nuovo, quando registra con Gesù assi Juan capitolo 17 e versicolo 10 non stagna cammina e la visa Juan 17 versicolo 10 chi è Gesù e a minota del mondo mas ma non sita del mondo e mi da ben cerca bo Tata Santo guarda nangdembo, Tata guarda nangdembo number e number ko po adunami pananta un meskos kunos. Okay, malabio. Bawa ke enos. Ito bisan esit pananta mesun pananta un meskos kunos. Si. Clausurando ora ke vas. Mira ke ta papiando payasada ki. Che meni e non posso spiegare un pananta e tacchetto baita papi quindi un te concetto di uno da dos a dos che ta un e uni e un e questo sta papi di jekinan o mesmo le setro vero manta un orazione ta un ta con simplemente su sta papiando kinan ta orazione su sta siendo e un aki e su sta papi di unidad in Cristo ya allora papi bimere e tapisa nos Ta enos e etata bisa Jesus la ganos van crea ende conforme nos imagi semejanza. Anto ta mira ki denta nan den ter e versículo 10 de oración aki nada di quente nos tres am Espíritu Santo tambe paso mas Espíritu Santo tanan Espíritu unta un ende un persona con ante ucana con anto tin camina ku Espíritu Santo ahora presenta como ende
ora con tanta papia e ora con tanta assa qui da passare è lo spirito di Dio, lo spirito di Gesù. Un terzo ente a parte della banda di Dio, banda di Gesù, quando tu ente conosce me, è Spirito Santo, a portare bene. Come un di tre persone. Nota e cosa è. Quando te coi, non che aleja e che explica un, e può explica un, e sa che un danifica, quando se anda che da papia, coi che constantemente il pastore che sta papiando lo cura. Constantemente. Da pensare con l'autorità di Cristo, ave, ami, da usa palavra o Cristo, mi sa usa nel bel, e chiama bobo. Passo ma te seta, nada altro. Un pastore bobo. E io non è tata. Mi Espíritu Santo es a cada uno, pero me batalla es el nanta Dios. Amén. Tata, yo, Espíritu Santo, nanta Dios. Ok. Entonces, aquí no. Aquí no me da para ir quitarme las mías, que me da mi nota ni para ir a ver que hoy quedan aquí. Pasó más. Aquí no anda con un simple estupidez de un plachi, que la arriba en internet, y la que usé, entonces, guac. Me da nada bien, te aquí. Ahora aquí que te avisaba. Le sepa bom mês, já? SDA, que é de Seventh Day Adventist Trinity, já? É Trinidade de Adventista de sete dias e é Trinidade Católico, tá mescos. Não tem nada, nada de diferença, nem de. Vou pôr le sepa e ilustração. Agora, o e-book que nós usamos de New Pick 8, já? De pessoa aqui, já? Tá um copy que nós usamos de católico, né? É igreja protestante. Né? Então, vamos ver aqui, né? Tem mesmo coisa. É o único que nós conhecemos assim, na aqui, do né um color. Então, isso vai explicar, na final, quando agora eu vou botar, que é bom mesca verde com gel, esta bira blau, bom mesca blau com corá, esta bira lila, bom mesca blau com corá, com gel, esta bira oranha, bom mesca kiko, pero aqui esta bisaba aqui, the sun is God, pero é Deus, é you, nota é tata, é you, pero assim que não está usando aqui, pero awe, na mesta usa, é emblema aqui, ando papiando loucura, passou uma. Mira, que bom me atender que ela visa orati na hora que está papi de Gênesis 1, de Deus a crea, ando está com Hebreu 1, ando está bisabo. Mira que nada, é Deus que a crea aí, está Jesus, está eta criador. Vamos ver, que me diz, não mês, é Trinidade que não está usando, não está compreendendo aqui que não está usando. Tá com mira na mira de um conceito na raia que não quer pretender dizer que o roubo e tempo não dá bem isso que não acaba é coi na coi então não quer pretender ave que tá é coisa aqui tá é coisa humana até aqui me chega com inteiro assunto aqui me tá espera de nunca mais tem que treinar tem um programa assim aqui para amanhã tá necessário e mais primitivo mais em promessa então não só na nossa promessa não está cumprir sempre. Madrenta, de dois programas aqui para mostrar que mende um ridiculez, um falta de madurez, um falta de interesse, um falta de respeito, referência na Bíblia, na palavra de Deus, na majestade de Deus que nos torna servir aqui. Com a igreja aqui, agora que está trapa, mandamento de Deus manda bom. Então, mas sabe coisa que eu me acaba. Tá, é para o meu mandamento na quibra, assim, que é Trinidade aqui. Já? Na quibra é para o meu mandamento. Então, me está pensando um coisa, mas você pode ir no céu que me está batendo aqui. Ora que a quibra é para o meu mandamento, já? De 10 mandamentos, né? Logo a quibra tu sobrar. Mas como né? Então, leça sobrar, então, logo mira. Tá pensando, não vai sabat, vai igreja. Pero nada não está bem. Não está casa, não está divorciar, não está casa com outra gente, outra vai viver fora, ou aquela que não está viver lang e gelukkig. Para ele, essa bom que a Bíblia está bisabo, ora com 12 gente, costam danha, então aqui com antiquasi. Agora aqui que não vem, não, mas se não está mirando, é que nós não por outro, não está papi com outro, não está medo, a mim temos um casai abano, mas deve ser um casai abano. Ora vai dar profundidade de palavra, não? Só que ora ele não aqui, por casa, ora com um de e pareja, né? Dá-la boa morrer. Então, a vez que não está assim, não está viva. Você não quer viva conforme o mundo, não.
ma nel mondo da drai non sta a metà drai. Tapi sei, e ne naki, nan nu porta spiritual. Pasoma, nan a desvia, e palabra fariseo, votare conosce, ora vuole essere in inglese, Pharisees, nan da besta tri fribella manda bai, ribella man grandi da bai bai perde, nan non sa messo nan da bai. Un io cosco sa, con nan da bai che bar che bai sen con cammina. Ma non è, andate messo un cosa passando qui. Tapi sei, e con nan da besta con ecchi, con Trinidad, si abo da scucciami ave. Ora bo sinta den iglesia. So tindi obi bo santa bai ketu bai. Ora bo bai iglesia. Ora bo tende nan kumisa papi. Eko na ki, lanta si pregunta. Bo no tende aia un pregun contesa satisfactorio miro man. Ta e ora ku senyor su spirito da bisabu. Sali fordi e Babilonia e. Sali fordi e confusion e. Sali fordi Babel. Ya? Dios che pa non sali fuori e quei loco na qui ando bene la realtà. Tapi se ma pensavo botin tanto costraio da veniendo ora qui, nada ben con tur tipo di cos e i mes Jesus sta metaforo, Jesus sta un Dios metaforo, Jesus sta io metaforo, Jesus sta Kiko, Jesus sta Tono, per da Jesus mi da chiede de, però ta pape quello da Jesus mi da Dios, però ora con Jesus ta pensavo a se cos che tengo así, botin qua así, ponta así. No, Jesus sta pata che men. Ora non che vi interpretava Pablo chi con Gesù sta che era bisa, chi con Gesù sta che era assi, con Gesù sta che era preparato. Ya? Anto uno non attendeva in cima e gava, da papia, anta iera nei, da bisabu, posa chi con te cosco mas Gesù sa se riva cara itera? Non vuol dire che da bisabu. Pasoma di mesta di su vega remedi, pende scuola naturale, fake, anto che da bisabu, Gesù sta bisa non, e cucu masco e susa si ta sana ende di mespe kai den produto di remedi cu kiko cu quello con ne conanda bene e so sabuta tur cos ya le naturaleza pa nosa kina no so mes tenion je porcaria dai lo che susa si ya masco tur cos gas quat ta sina ende ta sana e lo qual mas e susa si ta sina ende ya. Anto ave che non sta así, sta questa scienza, pute un banda, pa non si che otto un praticano con non sta aia, iglesia di quasi. Pensei che non andava así, buttando carga di membro, buttando carga di iglesia, Gesù sta cabeza di iglesia, Gesù sta cabeza di autorità, tur governante, tur governo, tur potestà, anto autorità di waru, duna na ce, pa me di risultata. Danke tanto mi amasco per aiuta nos, per non potere se palabra, nos portava un tiki fel, però Signor, apoi ama nos per nostra atalaya di e maestro. Ante sei non sta, ante non sta siele na onor e gloria di non stato che in cielo, per mezzo di Cristo Jesus. Amen. Con buon Dio benedicinavo a cada uno.